A cairde le cúpla míon nuas clúdaigh mé na scéalta ar an stáisiún seo faoin na aonad dar le bheith Gaeilge a bhfuil oscailt I gceisleán cnocha agus is slugach. Well, tá deascéil eile ó thaobh oideachas dar le bhéal trí bhean na Gaeilge, sé sin go bhfuil meánscoil nua ag oscailt bPort Laoise an Mheán Fómhair seo agus bé aonad Gaeilge leis freisin. Ar an lína is ó Fort Laoise tá hAoife Elster an príomhoide an scoil nua ag olbhiú chun a bheith oscailte Dunamase College. hAoife, fáilte go dtí an chláir? Gur mí mágad. hAoife, an féidir beagání faoin scéal a hAoisteún maidir le chuna sa dóigh libh scoil nua a bhunú agus féidir a rá faoi céicó sásta atá muintear Fort Laoise faoin nuach seo. Well, is scéal iontaigh den muintear Fort Laoise tá anna ás a trééis teachta daonras I cancer le 5 bliain anuas agus ach go háirthe tá Gaeilscoil fad bunathe sin isfuil tá sé bunathe le Beidh na 5 bliain agus tá cúpla scoil nua eile sa counter. So tá fás mór ar an daonra agus tá ní a bhéon scoil nua dar le bhéil sa counter le fada an lá well chuig an 6 bliain aréno. So tá Dunamase College Choláiste Dhún Másc ó oscailt bhí sé fógarthe in na sound caite go raibh an meánscoil a hoscailt. So is scoilán béle é leis aonad lán Gaeilge mar chuide mar bhí annach bhí éileamh an na láidir ó dram Gaeilge an counter a lur Gaeilge Coláiste ach ní raibh na hifracha an le Gaeilge Coláiste omláin neamhslach go bhunú. So is tá an scoile goscailt tá an board ilúna agus idirchas líiseach sa bhaile mar an pátrún agus tá an first patrúnachta mar fartnéir an seán. So tá an gáthráid á rasú a gan soca. Is scoil hoideachasúla agus is scoil ilcredibh a freisin. So méidín sé go mór ar an ráha idirchas atá in counter. Tá bhí couple prinú peibli agan ó well Bronnachan Postormsa is there in the anner agus bhí couple prinú peibli a grin ó hin agus tá dini herbís tá príomhoide tá si anáchas ar go bhfuil an scoil nua a tosnú agus go méid an site an etá sa stocha an aonad lán Gaeilge an go méid béin mór ar an technoliacht agus go ar riomhaireacht agus go méid béin mór freisin ar an test an tintriúil hóisireacht nua agus just ar móna múnta nua agus go háirithe an aonad lán Gaeilge a tharlú freisin. Bhil an dtír isteach go speisialta faoin nuacht faoin aonad Gaeilge a bheith oscailt mar chuid an scoil. Céimhéid dalta a bheith tosú san aonad Mheán Fómhair agus céimhéid dalta a bheith tosú sa scoil in omláin. Well, tá sé deacair iver omláin crunne chuir faoin an seo mar tá daoine fósta tuchthugin fuairstálta nua inné agus fuairstálta nua de hín scate. So tá daoine fósta tuchthugin ach tá faoi láthir tá mé ag brandú bé hartar idir 80 agus 20 a tosnú san aonad lán Gaeilge agus idir 40 agus 20 a tosnú in san scoil béle. So béisiad ar cocaine ó Mheán Fómhair sin brandú ar na hifracha bheith mud ag súil go meach siad ar fannacht ar cocaine ar fear couple bliain an then beidir I gan 3 bliain in nómar sin go méid na hifracha a dulteach sa scoil béle ag méidú níos tapúla. An bhfuil anam ar an aonad seo? Choláiste Dhún Másc. So tá ar é de scoile féin a goin agus ar súntas féin agus sin agus ó hús féin na múnteirí atá ó osú a goin béis siad ag múna intan gá Fios so béis siad go léir an múna trí Gaeilge. Agus trí Gaeilge freisin. An raibh tú féin páirteach san achtas ar son an aonad seo agus an féideat níos má ólas faoin scéal a hAoisteún bhí chuna sa dtír libh é a bhunú le a hall. Okay, well, chun am conta now, ní rá mé féin páirteach go thomláin san achtas ach bhí mé ag coppla crunethe a bhí ag an chuiste bunathe, so bhí anna chud obair déanta ag an chuiste bunathe an seo le déanaí melinda ach go háirithe agus coppla duine eile. So agus bhí siad ag bailú anamnacha agus lehéid le na blianta inús bhí fachtas féidir chuid blion déag hin chun Gaeilge Coláiste bunú ach ní raibh leis ag an am ach gairí leis an dara iiritas a chuig stachleisin bord de luna. So bhí
So bhí féin thugus féin maint ólas is soca mar bhí mé féin bhí mé nasca bhí mé gobar Gaeilge Coláiste Dhún Másc in os na riúnar a thosaigh sé mar múntar mata agus óliaachta agus bhí mé an sin mar príomhoide Coláiste Dhún Másc i Mbaile Brigeen nuair a doscail sé sin i gábhíle sa cardéag agus a scoil omláin nua omláin scoilte a bhí an sin freisin so tá chuid bhá taithí agam ar scoile na nua so bhí san an taithí sin ó bhirtlam an seo agus bhí san an beagganí cóil ó bhairt an cuiste ach an limachánta bhí anna chud obair arsúil le an cuiste tá sagan go bhfuil siad an taíocht ó Gaeilge scoilena or Gaeilge is mar tugranis Toranta agus go bhfuil siad taíocht ón fors betrúnacha so bhfuiln de aine a bheith smaoineh ar dul dro meánscoil nó nó bunscoil na fiúníre a bhhanú dul dangbá leis na grúpi sin martá anna chud taíocht an sin le fáil agus fresin is féidir le sibh chuisteach leis an línra Gaeilge atá an fiú chun dul agus córa a bheile daoine eile. Fios just chun rá ceiste cóir fi sin le méalt rá go raibh tú nuachtána rá príomhid ar an scoil nniu Choláiste Dhún Másc. Luí tú go bhfuil Gaeilscoil ag Gaeilscoil amháin ag an muna bhéil a Port Líse. Céimhid Gaeilscoil ag an muna bhéil atá idir réigiún a hAoife a bheith an aonad ag freastal ar? Well, tá faoi láthair tá Gaeilscoil i Port Líse, tá Gaeilscoil i Tromara atá coppla míle muid a Port Líse agus tá Gaeilscoil i Burrismór Ostarí freisin Gaeilscoil na beaga, tá Gaeilscoil in Edinburgh, tá Gaeilscoil i Dulachmór atá sa chéad chun héile trasna ach níl meánscoil acu fós so tá seans ná go mé mu an andal agus daltaí a bheala ó hin. Tá Gaeilscoil i Gildara agus tá Gaeilscoil in Ahí. Now, so an five an five an Gaeilscoil i Gildara agus an Gaeilscoil in Osnarí agus an Gaeilscoil in Ahí ná go bhfuil siad níos scire tá siad i gunda eile agus tá siad níos scire go meánscoil na eile ach ag brethir cathát tá na páistí na cónaí mar go minic faoin dua bíon páistí ag freastal ar bunscoil áit aber tá na tiismóirí gobar ach déad si bheit cónaí níos scire do bheanscoil a counter eile so tá sin faoi láthair táid ag fáil páistí tacht ó Kildara well ó Manstrain agus ó Ahí Cogan so tá dtíine beagganí níos so glúiste fan dú a beidir nó mar bhíonn siad a bhaile lia. Tá an job déanta go bh chun an scóil seo oscailt cé na daoine nó daoine eile a bhí gobar chun an tainid a bhhanú agus ceist mhór an bhfuil sibh muíach go mé an nóhan daltaí ag freastal ar an aonad thar tréimh se ceir bliana chun Gaeilge Coláiste neamhsplá go bhhanú? Tá muid osta go bhfuil tá na ibreacha an láidir ag dul tríd an Gaeilscoil faoi láthair an Gaeilscoil i Port Líse agus tá faoi láthair tá beidir chuig dalta i taisteach in san aonad le an Gaeilge a drastal ar bunscoil na Béarla into Port Líse but freisin in san counter atá muid dáile leis is the Shroud Valley Timaho agus is Shroud Valley beagatá bunscoil na timp na háte agus daltaí beidir a freastal ar siú as tána tiismóirí ag gur an seansa hógáil chun idirchas lá Gaeilge a chuirtó bheith an dar Labhair beidir nach na tiismóirí sásan na páistí chur ar an bosta stafuid in Ballivór nuair a bhí siad óg a tá siad níos sása agus iad mar dréagóirí so Tom lá cinnte go méid bhfuil na hibreacha láidir agan agus between dé oscailmid in our version of Shaladach now in New Lunasa agus féimid in an íhinnta oscailta agus rudin mar sinna chur fáil agus an bolscocht the end of them full conveni all the stock tá na hibreacha láidir agan really idir oscaildeag agus stock the kids being on nuair force and plus nuair a bhéin ólas again you fin scoil so tá daoine drama cabling a tógáil seans as bei na daoine an bhíonn thugan agus an blion taréis an scoiltá an sinna eáil agus béisi den an obairnta gotáisiúla gona eáil freisin. Just chun ahananta a thuirt don giste a raibh ag obair le blianta chun éon Gaeilge a bhhanú féideach na níine a luí le a hol? Mata anna go orú? Níl anam le agam chun bheith It's féidir an tachtar aislo más míle but like that tá coppla anam agam but deachtaí má tá calculóir leat
You're me on liste den push the bonha agus chucin é rascobe. It's éileamh mé heol single bra, just chun chacudí deire an agalah hAoife. An bhfuil teachtacht ag an néire a got faoi Dunamase College agus ar an éileamh ar Gaeilgeachas i Port Laoise agus dar nói in éireann go generalte like dar luch éisteachta, just teachtacht dar luch éisteachta. Well, it's stoilm good if you're hooked at the big and being a gur tanga bio in Gaeilge agus go féidir lin idichas trí jam a Gaeilge a chur siúla ag an Mheán Labhair ag a tógáisteach na hábhar nua go léir donam bhí ar tarlas ag tógáisteach na hábhar nua go léir agus an technoliaach nua go léir an rud a bhééis a siúla gine ná bhéimid ag chur ní bhéimid ag antí sodas an am go textile ach bhéimid a chur ar ábhar fólama fáil ar lína agus bhééis tá factas nua ag an rialtas idro scoil na Gaeilge ba tá muid na gur rud mar sin dhéanamh go neamhslach an caríntar sin lena daltaí mar orintanta ní hí na teicléir nua in ábhar nua ar fáil a Gaeilge có nua agus go féidir so is féidir in kind of a sin dhéanamh agus tá comes ag úsáid i mó na múnta is nó aimsere agus an fólam is nuálach cumid chuna sin a fáil trí bhean na Gaeilge. Tá scoil na a dhéanamh hamaslein, but tá muid na chuna dhéanamh freisin agus scoil go mééis sé simú go tuismóirí just go féidir linn gúil muid na conversation sin contofic. Just as bar mar ceanna hAoife, an méid sibh múna an ábhar Gaeilge nua don airt don tastóiseach tá an aonad agin agus an scoil béirla so béimid ag múna tá go masína tá gá ábhar Gaeilge a fosú linn ná an líana in san sra béirla béimid a déanamh an chorus an béir don scoil na lán béirla in san sra Gaeilge béimid a déanamh an chorus don scoil na lán Gaeilge ná is so go ní bheith an trú de béil arsúil an tastóiseach I hiile ach an rud a bheith arsúil so can ná bei níos mó sebras tanga arsúil go háirthe donna daoine agus sebra little agus stuff donna daoine trí Gaeilge, but an simú faoin sra nua don gágrúpa ná go mé ag breanú ar an cúlra cultúrtha áitiúil agus ag breanú ag an éithe den cultúr Gaeilge áitiúil agus stoilm go rud intaché sin chuna atá idir an tanga agus an counter na bhfuil mar níl muid i counter Gaeilgeachta ach tá sin mór in sa Gaeilge in san counter, tá sin mór sa cheol Gaeilge sa counter agus tá sin mór sa dása in san counter, so tá deise goin as bíleach an cultúr sin a thuirteach agus a thuirteach sa scoil tríban Gaeilge agus tríban chósta Gaeilge nuair an tastóiseach.